الائنس فار ڈیزاسٹر ریلیف اور معروف امریکی NGO میڈیکل بریجز کی جانب سے پاکستان کے زلزلہ متاثرین کے لیے میڈیکل سپلائز کے 2 کنٹینر پاکستان کے لیے روانہ کر دیے گئے۔ میڈیکل سپلائز میں شامل طبی آلات اور دیگر سامان زلزلہ متاثرین کو طبی امداد فراہم کرنے والے سرکاری اسپتالوں کو فراہم کیے جائیں گے۔ الائنس کے زیر اہتمام اس حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں رکن کانگریس شیلا جیکسن لی، ہیوسٹن کے نئے پاکستانی کونسل جنرل محمد آفتاب چودھری، ممتاز بزنس مین جاوید انور، الائنس کے کوآرڈینیٹر سعید شیخ اور ہیلپنگ ہینڈ تنظیم کے نمائندوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے شیلا جیکسن لی کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سیلاب سے متاثر افراد کی امداد اور بحالی کے لیے مزید مؤثر کوششوں کی ضرورت ہے۔ This is a great day for the Alliance for Disaster Relief and Mohammed Sheikh, Helping Hands, Mr. Anwar, who's come from Midland, who's been so generous in his support, and of course Medical Bridges. We're in the warehouse today where a lot of volunteers work very hard during the heat of the summer and during the cold of the winter so that we can send another shipment of medical supplies, equipment, cleaning supplies for medical instruments to save the lives of Pakistani people in Pakistan. When I went, I was committed to going in the immediate aftermath of the rains and the stopping of the rains to see the biblical catastrophic conditions, and I did see it. Destroyed hotels, water still running, isolated populations that have not yet been rescued, people holding on to whatever the farm life that they could have, their farm animals that they could have, just to be able to survive the winter at that time. So we know there's more work to be done because now the water still has not gone down and there's stagnation. ہیوسٹن میں پاکستان کے تعینات ہونے والے کونسل جنرل آفتاب چودھری کا اس موقع پر پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ افراد کی مدد کرنے پر امریکی حکومت اور پاکستانی امریکی مخیر حضرات کا شکریہ ادا کیا۔ That no responsibility and duty is better or greater than serving the people, and my people in Pakistan, they are definitely in distress, and it is my great honor to be in my first official engagement in this small ceremony where we can help a little bit to my people. Once again, this opportunity to thank the government of the United States, Madam, and Sir, and Sir, you, thank you, and all of you who has been working on ground, creating, as Mr. Javed Anwar said, that it's easy to give money, but it's difficult to join hands and do leg work. تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے معروف بزنس مین جاوید انور کا کہنا تھا کہ پاکستان کے زلزلہ زدگان کی بحالی طویل عمل ہے، جس کے لیے پوری پاکستانی کمیونٹی کی اجتماعی کوششیں ناگزیر ہیں۔ We all know that Pakistan went through a very horrible rains and floods. There was no place for people to even have shelter. All their homes were destroyed, and I am so moved by the Houston community and all the volunteers that did help Pakistan in this very, very difficult time. Millions of people have been, homes have been destroyed, and a lot of people have become homeless, and this will be a long effort to get these people back in their houses, and I appeal to all the people who can help, please do help, because it will take years and years to overcome this tremendous loss of life. تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے الائنس کے کوآرڈینیٹر سعید شیخ کا کہنا تھا کہ ہم نے پہلے مرحلے میں 1 ملین نقد امداد اور 1 ملین کی امدادی سامان کی فراہمی کا ہدف رکھا تھا، جو آج مکمل ہو گیا ہے۔ آج ایک مرتبہ پھر الائنس فار ڈیزاسٹر ریلیف، implementing partner, helping hand for relief and development, 40+ community organization کے collaborative پاکستان فلڈ ریلیف ایفرٹس کے حوالے سے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ان کائنڈ کی جو $1 ملین کی پلیج تھی، اس میں آج یہ 2 میڈیکل سپلائز کے کنٹینر پاکستان فلڈ ریلیف کے انیشیٹو کے لیے روانہ کر رہے ہیں، اور یہ جو کنٹینرز ہیں وہ پورے پاکستان میں مختلف پبلک ہاسپٹلس کے اندر ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے، جس میں میڈیکل ایکوپمنٹس ہیں، میڈیکل سپلائز ہیں، اور ڈیفینیٹلی آج ہم نے $2 ملین کا ریلیف ایفرٹ جو ہم نے ان کائنڈ میں 1 ملین اینڈ 1 ملین کیش کے حوالے سے مختلف پروجیکٹس پاکستان میں لانچ کیے ہوئے ہیں، 155 اوور ہومز اور دیگر ریلیف ایفرٹس کیے تھے، وہ آج پائے تکمیل پہ ہوں گے۔ اپنے کیمرہ ٹیم کے ہمراہ راجہ زاہد اختر خان زدہ، جاگو ٹائم نیوز، ہیوسٹن، ٹیکساس، امریکہ۔